batshonile ngenandaba sondela nto zakuthi siniphakela kwisela lamathwala amadala ngalentwa amazi alwa ntubululu sisithi ngatsho ke nakuni babukeli bethu kwi-DDT. Amalungu eBrics ongezwe ngamazwe amathandathu naquka amazwe afume ngeoli iSaudi Arabia, Iran neUnited Arab Emirates inyathelo elibonwa njengelifikelela kwinqwanqwa le-G7. La malungu matsha akwaquka i-Ethiopia, i-Argentina neJapan. Umongameli Cyril Ramaphosa unconyiwe izinhloko zamazwe eBrics ngegalelo lakhe kwingxoxo ezingokwandiswa kwamazwe eBrics. Ramaphosa uthi kwingxoxo bavumelene ngamxhelomnye ngesindululo sesigaba sokuqala sokwamkela amazwe amatsha amathandathu phantsi kwale mbumba aquka isithathu samazwe afume ngeoli iSaudi Arabia, iUnited Arab Emirates neIran. Amanye amalungu amatsha iEthiopia, Argentina neEgypt. We have decided to invite the Argentine Republic, the Arab Republic of Egypt, the Federal Democratic Republic of Ethiopia, the Islamic Republic of Iran, the Kingdom of Saudi Arabia, and the United Arab Emirates to become full members of BRICS. The membership will take effect from the 1st of January 2024. Lengquthela ikwafikelele kwisindululo sokuyeka idola yaseMelika njengohlobo lwemali esetyenziswa iBrics yathwalisa uxanduva abaphathiswa bezimali neerhuluneli zebhanki enguvimba beze nezisombululo ngezinye indlela zentlawulo. In this regard, BRICS leaders have tasked their finance ministers and central bank governors as appropriate to consider the issue of local currencies, payment instruments, and platforms, and to report back to the BRICS leaders by the next summit. Wothulelwe umnqwazi umongameli Ramaphosa zezinye inhloko zamazwe eBrics ngesakhono sakhe sokusombulula ingxoxo kwingxoxo ibikhe yaxinga malunga namazwe amawamkelwe ukuqala kwiBrics. I appreciate their efforts and I would like to note, as it turned out, this was a challenging work and President Ramaphosa showed unique diplomatic mastery as we negotiated all the positions, including when it comes to BRICS expansion. Kanti ke ingqungquthela yamazwe eBrics lonyaka uzayo ayisayi kusindlekwa yiBrazil njengoko bekufanelekile kodwa iza kubanjelwa eRussia. Oku emva kokuba mongameli waseBrazil uLula da Silva evakalise ukuba ngunongekhe elalizwe lisindleke ingqungquthela ye-G20 kunjalo liphinde lisindleke neye-BRICS. Kwiindaba ze-SABC ndingundimphiwe Gift Nongqotho. Uphando lakutshanje lwenziwe yi-Association for Investment in South Africa luthi ubuqhophololo kwi-life insurance bufunyaniswe bungaphaya kwe-R780 million ngo-2021. Olu phando luthi oku kuqhutywa seziganeko ezinyukayo zokubulawa kwabantu eMpuma Koloni ngenxa yabantu abajonge ukwenza inzuzo ngeepolisi ze-life insurance eziye zithathwe phambi kokuba kubulawa amaxhoba. Abahlali baseKaradoka baphila bentshontsho njengoko ngqondo abarhanelwa ngolwaphulo-mthetho bephila nabo kule ngingqi. Kodwa ingalo yomthetho iphantsi phezulu nokubamba abarhanelwa. Kunje sekubanjwa abatyholwa abahlanu ngezityholo zokubulala nokuzama ukubulala kwaye bavele kwiinkundla kutshanje. Balapha baphila phansi koloyiko njengoko kutyhutyha umba wokubulawa kwabantu ngokungenalusini. Owasetyhini oneminyaka engama-28 uSinovuyo Kalse usinde ekufeni ngelixa ehlaselwa ngamadoda amahlanu kwikhaya lakhe nalapho isinqandamathe sakhe sithe saphulukana nobomi baso sikhusela yena. Babendihlaba ngebhanka bebendifake erumini evele bendine erumini babendipha nondipho yi-1. Ndazama indlela zonke babesithi boyfriend am manzama indlela into ba maniphume ndofuna uncedo. Ndiva kabuhlungu ne kuba umntanam bendisamdingile elifini yam, umntanam bendenzela izinto ne bona ngendaba yepolisi eCradock abantu babulawa for ipolisi. Sendingenamntana njengomazixole indaba yepolisi. Abahlali balapha bamemelela ukuba ingalo yomthetho iqinise isandla ukusiphula nengcambu lomkhwa. Aba bantu benze izinto
i-community yethu siyabazi bangobani, but abantu they are scared. Abantu abafuna ukuza ngaphambili bazochaza bathethe bangobani abantu benze izinto. It's either umuntu ekhetha ubhuti wami utyiswa ityhefu, it's either ekhetha umuntu uzawungelwa endlela adutyulwe, abanye bacholwa kwendawo ngendawo beswelekile because of abantu they want to claim double policies. Iziko eliphanda izenzo zolwaphulomthetho kwicandelo le-insurance lithi eziziganeko zixhaphakile phakathi kweentsapho. Here you've got bad people that are killing their family for financial benefits. The reason that they have been highlighted is through effective law enforcement and information sharing between law enforcement and the insurance industry in order to get these bad actors in court. Igunyabantu lezotshutshiso lithi elityala linyuselwe kwinkundla ephakamileyo yasemakhanda kwiindaba ze-SABC. Ndingulwando Nomoyi, ndisekaladokhwe. Amapolisa KwaZulu-Natal asikhusela isenzo sepolisi elibonwe kushicilelo lwevideo likhaba abarhanelwa esedlo sishicilelwe ku-N11 kufuphi naseNewcastle. Olushicilelo lutyhutyha amakhasi onxibelelwano. Amagosa amahlanu wamapolisa abonwe eme ecaleni kweqela labarhanelwa. Esisehlo siphinde sazisa umbhodamo wobundlongondlongo bamapolisa. Isithethi samapolisa sase-KZN Colonel Robert Nachwanda uthi abarhanelwa babekwe ityala lokuzama ukuqweqwedisa. The suspects were being unruly, wanted to flee, and police officers had to use force proportional to the acts of the suspects, because even the video shows that not all of them were handcuffed because they didn't have enough handcuffs, so they had to force them to lie down and prevent them from running away from custody. They had to keep them down as they were on the video, and that it is a force proportional to how the suspects were behaving. I-IPD ithi akukabikho tyala lingeniswe kubo. Ziyaqhuba izicwangciso zokongezwa kombane nge-90 megawatts ukukhusela isixeko saseRhawutini kwicimicimi wombane. Inkampani enkinkisha umbane kwisixeko saseRhawutini iCity Power iceba ukuthenga umbane kubavelisi bombane abazimeleyo ukukhusela amashishini nemisebenzi. Umlawuli wentloko nenkampani uShilufaro Mashaba uthi le nkampani ichonga ababoneleli inkonzo abane abaza kubonelela ngomthwalo. Inkampani enkinkisha umbane iCity Power kulindeleke kuba yongeze i-90 megawatts yombane kukhanyiswa amakhaya aqikelelwa kwi-60 yamawaka. Le yinxalenye yesicwangciso sayo esisandokwaziswa esijolise ukukhusela ii-megawatts eziyi-500 zombane ngo-2030. While we are on the journey to eventually enter into 20-year agreements, we should at least start with the 3-year contracts. So we've got 4 independent power producers which will be giving us power. 1 is from gas, 1 is from waste to energy, and 2 is from solar, and then it's a total of about 92 megawatts at this point in time. Elinyathelo liza kanye ngexesha ilizwe liqhubeka nokujijisana namanqanaba ohlukeneyo okucinywa kombane. Amanye amashishini agqibele fudukela kwezinye iidolophu ezinombane othembekileyo. Amagosa aseRhawutini anoloyiko lokuba oku kungakhokhelela kwintswelangqesho kube nalo nefuthe kwiinzame zokuqokelela ingeniso yesixeko. We want to save this revenue as a city of Johannesburg. You know, we need 4 billion a month to survive. The city of Johannesburg is huge. For us, we must embark on this issue of revenue collection, but also try to stop all these elements that disturbs us, like such as illegal connection. Ngelixa abavelisi bombane abazimeleyo abane bengekachazwa amagama, isixeko sithi umbane othengwe kubo uza kuba kwixabiso elisezantsi. Oku kuza kunceda ukunciphisa amaxabiso aphezulu ombane kulandela ukunyuka okuphindwe kabini okuvunywe yi-arhente egunyazisa amaxabiso ombane iNESA. Sinamkela kwakhona kwiindaba zelijelo yakwazi ukubukela ezindaba kwakhona kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Kwinqaku lokuqala sithe amalungu eBrics engwezwe ngamazwe amathandathu naquka amazwe afume nge-oli, iSaudi Arabia, Iran ne-United Arab Emirates inyathelo elingabonwa njengelifikelela kwinqwanqa le-G7. La malungu matsha kwaquka i-Ethiopia, i-Argentina neJapan.
Iparlamente iqoshelisile inkqubo yodliwano-ndlebe ngezakhono zabagqatswa kwisikhundla somkhuseli woluntu omtsha. Basibhoza abagqatswa abajikwa-jikwe ngemibuzo ngezakhono zabo kwinkqubo ebanjwe izolo nanamhlanje. Namhlanje umgqatso wokuqala ukuvavanywa kwayintloko ezabasebenzi kwi-arhente yezobuntlolo Advocate Mubango Lukamane. Advocate Lukayamane ongumxazululi wemiba yengxowa-mali yomhlala-phantsi uzama isihlandlo sesibini uba ngumkhuseli woluntu njengoko wayizamile nango-2016. Sometimes you take a decision and you ask the troops to march along with you. I have. Imanje uJohana Lidwaba ofuna isikhundla naye yenza amabalengwe ngezinto ethi isilela kuzo iofisi yomkhuseli woluntu. Last thing when I was nominated, that period, I went to so many young people and I asked them, do you know what is public protector? No. Do you know what is legal aid? Yes. Umkhuseli woluntu obambeleyo uxelela amalungu eParlamente ngokubaluleka kokuba le ofisi ihlale izimele geqi kwaye ineqela eliluqilima. The public protector must ensure that there is necessary steps that are put in place to ensure that the work of the institution is shielded, there's independence, there's impartiality, and it is done so without any fear of favor. Usihlalo wekomiti wanelisekile ile nkqubo kuza kuthi kanguku. We thank the public for coming with us from the time when we invited them to nominate. Le komiti iza kuhlangana ngoLwesibini weveki ezayo ukwetyisa ngale nkqubo yokuvavanya izakhono zabagqatswa. Ngoko masitapule izimvo zababukeli ngenxa lokugetyengwa kwabantu eMpuma Koloni ngenxa ye-life insurance. Inkohlakalo nokunyoluka kokuthini okumadoda umuntu ufuna ukwenza imali ngomphefumulo wakhe umbhalisi wenza ngathi uyamnceda kanti uyazi ukuthi unguzuza. Ibonisa ulwaphulomthetho londeleyo lonto leyo nezonyanzeliso mthetho ezoyisakeleyo kulwa ulwaphulomthetho. Abantu abasihlukanise nobugebengu nokubhalisa abantu ukuthi abajike abantu ababulale ngoba ama-insurance companies awabhadali angakaphandisisi. Ingase ke msasazi i-insurance ezi zingavuka ukwenzela uba umuntu utshabile kunganikwa mntu umdala yoclaim kungcwatywe imali eshekileyo ifikselwa abantwana. Ilizwe lethu usasazi kwaye halenze into ezimanyene kunyesi sisizela aba bathengisa insurance ngoba siphinde sithembe kwamona thina. Insurance mazibhalise abantu xa bekhona zingabhalisi umuntu engekho and asayine and abantu babamvundle bangahambisi ngeenkcukacha zabo kubantu abangabaqondiyo. Hayi uqopholo ngeke phele ngoba manje abantu ababoshwa. Xhaphakile kakhulu lento yoba kubulawane ngenxa yorhwaphiliso. Kaske urhulumente athi apho ababambe khona benza bobubi alahle isitshixo kude le. Ibuhlungu linyala into ofaka embuthweni sokugqiba umthumela abantu bamangabulayo khona ukuze wena ushiyeke usitya amasi nobusi. Ngeke ngiphike ngempela ayikenzeka lokho ukuthi umuntu ajoyinise umuntu ngoba nakho efuna ukugeyina kulo insurance loyo eziningi igameke ezenzakalayo. Baphela abantwana babantu ngenxa yemali bekufanele emveni kwelatyala lika Rosemary kuye kwabekwa ibutho elikhethekileyo elizathi lijongane namatyala akumila kunje. Babuyele kwela bacima imlilo beli abangama-215 emva kokuba bebeseCanada isithuba sentsuku ezingama-33. Eli gqiza labacima imlilo liliflatheleli loMzantsi Afrika lisingise kuMhlamelika ngeliyonceda ukulwa nemililo yamadlelo egqugqisayo kwelo. La magorha namagorhakazi afikele kweli kwisikhululo senqwelomoya iKruger Mpumalanga International Airport. Aba bacima imlilo babuyele kweli bekhuselekile emva komsebenzi obeyimpumelelo kwelaseCanada. Bekuthe qolo kuphuma amaqela ohlukeneyo abacima imlilo kweli eyokuncedisa kwelalizwe ukulwa nemililo yamadlelo. Eli gqiza lelesithathu eliphumileyo kweli kulo nyaka. Bathi nangona lo msebenzi bunobungozi kodwa bayazibona ukuba abahambelanga ilize bakwazile ukunceda. Sikwazile umcishi umlilo. At least abantu base-Alberta bafike be-right, bashiye be-right, but there's umlilo also eColombia, but there's Mzansi for also ozayo ozobancedisa. The mission went well and we accomplished our mission safely with no injuries, not even death.
Eliqiza labacimi imlilo likwabizwa ngeMzantsi 3 lamkelwe ngezandla ezishushu kwisikhululo senqwelo moya iKruger Mpumalanga International Airport bothulelwe umnqwazi ngomsebenzi wabo omhle. This is Zanzi 3, the third team we've sent to Canada, and as you can see, they now come home happy and safe, and I think that's very important. It's a very dangerous task they go to do there. There's unfortunately been 4 fatalities so far in the fire season in Canada, but we are very lucky, thanks to our own discipline. We've come back home safely, all 215 of Zanzi 3. Kulindeleke ukuba elinye iqiza labacimi imlilo iMzantsi 4 lintingele kwelaseCanada ngomso. Ukusuka kwizityalatho ezinothuli zaseSamora Machel ePhilippe eNtshona Koloni nalapho ingamakhalipha kuphela abona impumelelo. iDJ uSimphiwe Sihawu nowaziwa njengoMr Teller uthatha uhlobo lwakhe lomculo usa kwiqonga lehlabathi. Lo mdidiyelo wachongelwa imbasi yeSama ukhwele inqwelomoya isiya kwizixeko ezintathu zase-United Kingdom. Kuye kuphela iDJ yeGqom eza kube icula kumsitho wehlabathi namapiano kunye neGqom. Ekhula njengomntwana womfundisi uSimphiwe Sihawu khange afumane kulula ukuqinisekisa abazali bakhe ngesigqibo wasithathayo sokulandela iphupha lakhe lokuba ngu-DJ. Ezalwa kwindawo eyambethwe bubundlobongela yaseSamora Machel ePhilippe eCape Flats, eligatyana lemvumi lineminyaka engama-24, uthi ukukhuliswa ngabazali abebengqongqo kwamnceda kuba ahlale emgceni. Uthi waqala ngokudlala ikeyboard ecaweni. This was one Valentine show esigela ufika lo mthida wafika DJ yabanda ngibona abantu ihloba rector ngalo towards yena nakwamba hayi into ndifuna uyenza lena manam, and sang pin and change after that. I was like, no, this is my dream and this is what I want to do. I want to be a DJ, but it was more than just being a DJ. I also wanted to produce music, and yeah. Waziwa kakhulu kwingoma zakhe ngomgca othi Thela Umlilo. Uthi wagqiba kwelokuba afake ikeyboard kwezi ngoma zakhe zeGqom nawubiza njenge-church grooves. Umama wakhe nozingcayo ngaye uthi kumthathe ithuba phambi kokuba aqonde ukuba unyana wakhe uhamba indlela eyohlukileyo. Noba sibizwe nguThixo asibizelwanga ntwinye endlini kaThixo, noba ndingamzala njengomama wakhe kodwa yena unayo calling eyakhe. Athule Joka kwindaba ze-SABC eSamora ePhilippe. Umbengo mthiya ucima umlilo nakumakhumalo ebhula amathambo ngoqikelelo lwemozulu lakhoshiha.